oi tere, ei näinudki teid. Käesolev film Lubadus võib sisaldada kaadreid, mis ei ole sobivad lastele ega nõrga närvilistele. Kui teie tavapärane telekavaatamisharjumus kätkeb endas võta või jäta saadet või staaride elu veinimõisas, siis järgmine film ei ole teie silmadele sobilik. Kui aga olete sama kõva mees nagu mina, kes teeb erinevaid projekte oma elus, on tuntud nii oma hääle kui väljanägemise poolest, oma saatejuhi oskuse poolest, kui ka selle poolest, et ta mäletab kõiki 26 kohvritüdruku nime, siis aga väga, palun, film on teile sobiv ja tere tulemast. See film on Lubadus. Saa minuks. Sisse, mis sa koputad sa? Eidi, ole hea, tuu mulle viski jääga. Hästi, kas veel midagi saa tuua? Ei tuua ei saa, aga kutsu Toomas. Olgu. Ma tõin teile teie viski, härra Albert. Väga hea. Kus jää on? Ei olnud kahjuks. Tagala se jäävä jalka. Ja kutsu kautta. Isä. Jaa, sä kutsuit mind. Kuidas sul on enesetunne? Jaa, armas poeg, ära muretse minu pärast. Mul on kõik hästi ja varsti on kõik korras ja juba lõpp. See on mulle nii suur väärtus olla siin sinuga koos. Ma ei lahku siit toast ja olen sinuga lõpuni. Aga Toomas, poeg, luba ühte asja. Aga muidugi, mida iganes? Luba, et sa jätkad oma elutööd. Ma olen kogu elu aidanud sind. Ja nüüd on saabunud hetkus. Ma palun sult ainult ühte asja. Et sa jätkaksid seda, millega ma kogu elu olen teinud. Mis asja? Mis elutöö? Rahu! Rahu! Kui sa ükskord teada saad. Toomas! Too mulle keldrist revolver. Mis asja? See on su sureva isa viimane soov. Kati! Kati! Jah, kuulen. Sa tead, mida teha? Jah, tean. Kohver. Ja anna talle natuke aega. Ära midagi ussi keera. Ma loodan su peale. Siin see on. Võta. Ja tapa mind. Jumala eest mitte. Tapa mind. Tapa, lõpeta mu piinad.
Tapa mind! Ei! Tee seda, poeg. Tee seda juba. Pane see püstol mulle suhu! Ma ei taha su vette. Ta on rahu. Kao minema siit. Kuule, sa oled terve aeg siin istunud ja närvitsenud. Ma saan aru, et sul on isa 2 nädalat surnud, aga sa pead oma eluga edasi. Mis sina tead surmast? Su pole isa olnudki. See, kuidas mina sellega toimul on, see pole üld sinu asi. Kasi mine ära, kurre! Kuule, Pätli, ma ei saa, ma olen nii mures, mis ta pärast on täiesti võimatu. Olgu. Ma teen kõik, mis ma oskan, et tema meelehärvi leevendada. Mul on plaan, aga ma tegelen sellega homme. Toomas, mis sinuga toimub? Issand, aja ennast püsti. Istu vähemalt kuhugi. Tapsin ta. Mina tapsin ta. Oot, mis asja? Kelle sa tapsid? Ma tapsin oma isa! Ma olen Lurjus! Sina ei tapnud teda. Ta tapis ise end. Sina ei näinud, kuidas ma talle püssi suhu panin ja päästikule vajutasin. Mina tapsin ta oma räpaste kätega. Jah, olgu. Sina tapsid ta. Aga sul oli vaja teda tappa. Ta oli suremas. Sa pidid. Miks? Et olla nagu isa? Mina sa tea. Sa oled ainuke poeg.
Ja tal on sind isegi pärast surma vaja. Oota, mida? Ma ei saa nüüd aru sinust. Tule! Ma näitan sulle, mis oli tema viimane soov. Ma näitan, mis oli tema pärand sulle. Ma viin su sinna. Sina ja siia. Siin mail? No, olen siin mail. Saan tulen sul appi. Kuidas sa ära arvad? Tavaliselt, kui sul on mingid jamad, sellistad mulle. Mina lahendan sinu probleeme. Mul oleks abi vaja, jah? Kas asi ära likvideerida?
aga tulen sul homme järgi. Mis ais siin on? Vaata laua peale. No laip, mis laip. Päris rõvedamas. On ja rõvedamas. Pärast saad veel rõvedamaks. Hakkab rõvedamalt haisem ja nad veel võikam välja. Sellepärast peabki ära viimased. Aga kuhu? Ma ei tea. Sellepärast ma su siia kutsusin. Ma tean, et tead kohta. Tule, Toomas. See oli väärt naine. Aga miks sa ta maha siis nõttis? Ei suutnud, see oli lihtsalt nii hea. Sa mõtled tema maha nõttimine? Jah, no ei saanud sinna midagi vastu panna. See veri, karjad, see oli lihtsalt täiesti vapustav. Okei, mina ikkagi naudin nagu teisi asju naistega. Aga eks inimesed on erinevad? On küll erinevad, jah, aga ega ma ei teegi seda kõikide naistega. Ei, ka seda ma ei arvanudki. Tule lähme varem minema. Muidu äkki keegi võt tuleb. See on meie vaheline asi. Keegi ei saa sellest teada. Seda loomulikult. Kuida? Anna mu pakk ka tagasi. Toomas, sa oled imeline. Tead sinu esimesest silmapilgust, et meie vahel võivad midagi erilist. See oli suurepärane, Sofia. Sa oled maailma parim. Tahad, ma aitan sind. Kuidas sa siia sattusid? Ma ei läinudki ära. Sul ei ole vaja varjata, kes sa oled. Ma tean. Millest sa seda järeldad? Ma kaevasin su kohvri üles. Sa peaks tohtinud seda teha. See on halb. Ma tean. Aga palun aita mul ka selliseks saada.
See oli hea. See oli meeletult hea. Ma ei teagi miks. Ma aga ei tea miks, aga tõesti see oli hea. Annad selle kogemusega edasi ka. Kindlalt tänu.